K'otix yorail te ya jnoptik banti nix mero ayotik a. ¿Jch'uunej jbatik Dios o ma ba jch'uunejtik Dios? Bayel buelta ya yalik, ya to nix boon ta templo. Ja' te ya to nix a te xchie, sk'an yal te ma ba ya xbajt. Ya xbajt jun buelta ta jun u. Ma ba sik ni siquiera k'ixinuk, sino que sam k'ixin. Ya bal ana' bin ya yal te wa'iye. Ta kaxlan k'op ya yal: Li' ay te mach'a sch'uuneje, cree. Te mach'a ma sch'uuneje, no cree. Te mach'a olil aye ja' sbiil mediocre, mediocre. Olil nax ya spas, medio sch'uunej y medio ma sch'uunej. Ay to nix ya jtek' templo ek a te xchie. Ma sch'uunej Dios. Mayuk li' te olil nax aye, o sik o k'ixin, te mach'a sam k'ixine ya xejtayot lok'el yu'un te yej yu'un te Diose, k'axel ma smulan Dios te mach'a sam k'ixine. ¿Bi yu'un ay awa'iy, kermanotak? Bayel ta jtul te ants winiketik yich'ik milel. Yakik ta milel yu'un te la sch'uunik te Kajwaltik Cristo Jesuse. Li' ta banti jlumaltik México, li' ta banti sk'inal, li' nax bal ta jlumaltik Chiapasi y sok ta Oaxaca. Bayel te yakik ta chukel, la yich'ik chukel yu'un te la sch'uunik te sk'op te Diose, y ni ja'uk a, ni ja'uk a la yijkitayik sch'uunel te Kajwaltik Cristo Jesuse. Y bayel li' ay te mach'a sch'uunik Dios ta banti TikTok, ta banti Facebook, pero ma sk'anik ya spukik te sk'op Diose, yantik bin ya spukik a, y la awilik mach'a spas comentar. Ya la yalbotik, jich ya pas te wa'iye, xchi la. Ilbeya awil me sperfile, mayuk ni jun versículo spasoj publicar, ni junuk k'ayoj, ni sk'op Dios ya spas publicar, ja' me ine ma sch'uunej Dios, aunque ya xbajt ta templo k'ak' xiwel gente. Xiwel ach'ix, xiwel winik, ma ba ya xtuun yu'un te Diose, melel xiweletik. Ch'uunej tonix, xchiik me. Teyukix a, hermanos. Yal ta banti Romanos capítulo 1, versículo 16. La yal te Pabloe ta stojol te romanoetike: Ma xk'exawon yu'un te lek yach'il k'op. Ma xk'exawon yu'un te lek yach'il k'op. No me avergüenzo del evangelio, porque es poder de Dios, como ja' yu'el Dios yu'un ya xkolik spisil mach'atik ya xch'uunik. Porque es poder de Dios para salvación a todo aquel que cree. ¿Cómo me voy a avergonzar de eso? ¿Bit'il ya xk'exawon ta yalel te sk'op Diose si na'way te yu'el laj me Dios? Como ja' yu'el Dios yu'un ya xkolik spisil mach'atik ya xch'uunik, ja' nail te judíoetike sok ja'nix te griegoetike, patil te tseltaletike ya me xkolotik yu'un teme la jch'uuntik te sk'op te Kajwaltike. Ja' yu'un te jayeb ayix ta yilel ja' transmisión ini, ma me xk'exawex ta yalel y ta spukel te sk'op te Kajwaltike. Y ta xchebal, ¿bi yu'un te sk'an ma xk'exawotik ta spukel ta jalel te sk'op te Kajwaltike? Como te Kajwaltike ya yal ta jamal, ay awa'iyik ini te bin ya yal te Kajwaltike. Ja' te sk'op Diose ya yal ta jamal te sk'op te Kajwaltike. Ma me xaxi'ik te mach'atik ya smilbeyex abak'etalik. Yu'un ta yorail ini bayel te mach'a yich'ik ta milel yu'un te sch'uunejik te Kajwaltike. Ja'nix jich ay tiempo ini, hermanos. La ka'iy te hermanoetik la yich' chukel ta ban sk'inal Oaxaca. Ta sk'inal Chiapas la yich' yak' smultaik te hermanoetike yu'un la sch'uunik Kajwaltik. Y bayel la ma sch'uunej Kajwaltik te ay ta TikTok, ta banti Facebook, te ma sk'an ya spukik te sk'op Kajwaltike, ya sk'exawik yu'un te sch'uunej Kajwaltike. Pajal sok teme ay apapá, ya xjojk'obotat. ¿Ja' bal apapá ini? Y yak awal, ma'uk, ma jpapauk. Mero ma lekuk te alnich'ane jich a mine. Yu'unix ma alnich'anuk a, porque te alnich'ane ma ba ya sk'ex te spapae, ma ba ya xk'exaw te ya yalbe sk'oblal te spapae, como mero snich'anix a te Diose. Hermanos, amigos, te jayeb li' ayexe. Chakot ta jowiyelix ta stojol te sch'uunel te Kajwaltike. La ka'iy bin la spasbot te jun jalwanej te mato jaluke. Ik'ot bal ta spasel predicar te jalwaneje. K'ot xchol sk'op Dios. K'ot jun grupo tey a. Mero muk'ul grupo xk'otuk. La stojik 180,000 te grupoe. Y te jalwaneje a'bot laj 600 pesos. Mayuk no ya kal te chonbil te sk'op Diose, pero na'a awa'iy, hermanos. Mayuk sk'oblal stukel te mensajero, te jalwaneje, ja' ya smulanik te k'ine, te ay alegría, ay sbuj sk'inal, te ay bayel luces y sonido, ja' smulanikix, pero ma smulanikix te mero centro, te mero sk'op te Kajwaltike, ya xk'exawik ta yalel te sk'op te Kajwaltike. K'exlaltik jbajtik, hermanos y amigos. K'exlaltik jbajtik. Ja'nimatik yu'un mayuk mach'a bayel ya xkol a. Ma ba bayel mach'a ya xkol te gente, porque cha'oxtul nax te mach'a mero entregado ay, te ya yak' sba ta lajel, te ya yak' sba ta milel yu'un te sk'op te Kajwaltike. Cha'oxtul nax, ja' yu'un ma me xaxi'ik te mach'a ya smilbeyex abak'etalike, te ma xju' yu'un ya smilbeyex ta ach'ulelike. Ja' me xaxi'ik te mach'a ya xju' ya slajinex ta infierno, te ach'ulel sok abak'etal, xchi te Jesucristo la yal abi. Ay aba kana', hermanos, amigos. Teme la ach'uun Kajwaltike, teme la awal ta jamal te ach'uunej Kajwaltike, bayel me te afamilia ma sjukatix ta k'op. Bayel me te awamigo ma xk'opojatix, ilawil, hermano, ay awa'iy k'ini. Teme xyakubate, teme xyakubeletike, bayel awamigo, teme xyakubeletike, awamigo entre comillas, porque ma awamigouk. Bayel awamigo teme xyakubate, k'alal kawal ma xyakubonix, la jch'uunix Kajwal Cristo, teme xchi ak'oblale, mayuk awamigo ya xilat, atukel ya xilat. Pero ja' ka xi' te waye. Yak axi'. Aunque mayuk kamigo. Aunque mayuk kamigo, pero ja' te Cristo Jesús, te Kajwaltike, ja' buen amigo stukel. Ma ba ya xk'exawon ta spukel te sk'ope, ma ba ya xi' te labanele. Jich abi teme yal te ants winiketike, jich abi. Ak'a slabanonik abi, lek ay abi. Ma ba ya xi'tikix te labanele, teme ach'uunej Kajwaltik te ja'ate, puka me te transmisión, puka me te videoe, ma me xk'exawatix, teyukix a te la ba k'exk'onel o te puro xiwel ayat. Teyukix a, hermanos y amigos. Yak ak'ex te apapae. Yak ak'ex kawalbe sk'oblal te apapae. Kak'ex te apapae y patil kak'ambe bendición apapa. Ma jichuk, hermanos, amigos. Ay awa'iy, ay te yal te Kajwaltike. Mayuk bin xaxi', ajtaybil spisil te sotsil ajolike. Ja' yu'un ma me xiwex, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús, ma me xiwex. Pukaik sk'op Dios, mojt'esaik alabanza, mojt'esaik versículoetik ta banti a TikTok, ta banti Facebook, ta banti WhatsApp, mojt'esaik te Facebooke, mojt'esaik sk'op Dios tey a. Kana' bin ak'exlaltik sba, hermanos. Mach'a spas comentar, mach'a ya sts'ibay ta ora, ja' te waye ma jichuk, ya slabanat ta ora. Ba ilbawil te sperfile banti aye, mayuk ni jun sk'op Dios tey a, ni junuk versículo tey a, mayuk bin ya spuk tey a. Ay awa'iy bin ya yal te Kajwal Cristo Jesús yu'un te mach'a jich ya spase. Ja' yu'un xchi. Ma me xiwex, xchi te Kajwaltike. K'ax jich ak'oblalik a te bin ut'il te tut mutetike. Mach'ayuk a, ay awa'iy ini. Mach'ayuk a te ya yal ta stojol ants winiketik te ya sna'bon jba. Ja'nix jichon ya jkal ta stojol te jtat ay ta ch'ulchan te ya jna'be sbae. Ya jpas repetir, hermanos y amigos, repente ma xk'ot awo'tanik, obol me aba, teme ja'at ya xk'exawat yu'un te sk'op Diose, ja'at te ma xak'an kapuk sk'op Dios. Bayel proyecto awu'un, bayel bin kapas, bayel bin ochem ta ajol, bayel proyecto kapas, pero mayuk proyecto awu'un te bin ut'il kakoltay te ya xpuk xan te sk'op te Kajwaltike. Mayuk, hermanos y amigos. Mayuk stukel. Ay awa'y ini ta banti sk'op Dios ini. Ay awa'y bin yal ini ta banti 10:32. Te sk'op Diose. Te bin yal te sk'op Diose, ay awa'y ini. Mach'ayuk a te ya yal ta stojol ants winiketik te ya sna'bon jba. Ja'nix jichon ya kal ta stojol te jtat ay ta ch'ulchan te ya jna'be sbae. Teme kawal ta jamal te sk'op te Kajwaltike, teme kawal ya jna'be sba Cristo, jch'unoj Cristo Jesús teme xchiate. Ja'nila jich te Kajwaltike ya yal ta stojol te jtatile, ja' ini ya jna'be sba ek. Qué bonito, qué buen t'ujbil te sk'op Kajwaltik, hermanos y amigos. Jalwanejetik. Jalwanejetik, ya xk'ayojinex yak'bal sk'op Dios, ma me xkechajex ta yalel te sk'op te Kajwaltike, como teme jich la awalike, teme ya awalik ta jamal, ya jna'be sba Cristo teme xchiate, o kawal jch'unej Kajwaltik teme xchiate, jch'unej Cristo Jesús teme xchiate, jich la ek te Cristoe. Ya la yal ta stojol te tatile, ya jna'be sbaik me ine, xchi la ak'oblal yu'un. Hermanos y amigos, te jayeb ayex te ya'iyel mensaje ini. Versículo 33. Bin ya xk'ot ta pasel teme ma ba kawal ta jamal te sk'op Kajwaltike. Bin ya xk'ot ta pasel teme kawal ya to nix bojon, ma mero jch'unej, ja' nax jpapa teme xchiate. Yan te mach'a ya smukon ta yo'tan ta stojol te ants winiketike, ja'nix jichon ya jmuk ta ko'tan ta stojol te jtat ay ta ch'ulchane, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Pas sk'op Dios abi. K'otix yorail te ja' nax puro religioso te ach'ix keremetike. Ya sk'an mero concentrado ay sna'oj ta jamal teme sch'unej Dios o teme ma sch'uneje. Teme ach'unej Diose, jala ta banti Facebook, jala ta bayuk, jch'unej Dios, ma yu'un kal te tojatixe, xchi te apóstol Pabloe. Yal te apóstol Pablo, ma yu'un kal te tojonixe, o te ju'emix ku'une, o te lekonixe, ma'uk. Ja' nax ya kal ta jamal te jch'unej te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' Dios ku'un te Kajwaltike. Pero teme la muk ta awo'tane, teme la awal yan te mach'a ya smukon ta yo'tan ta stojol te ants winiketike, ja'nix jichon ya jmuk ta ko'tan ta stojol te jtat ay ta ch'ulchane, xchi te Kajwal Cristo Jesús. Ja' yu'un te bay ayexe, teme ach'unej Cristo, jala ta jamal: yo soy cristiano, jch'unej Kajwaltik Cristo Jesús. Aunque bayel awamigo ma sjuk'atix ta k'op yu'un, aunque ay afamilia ma sjuk'at ta k'op, ni modos, pero ja' kawal ta jamal te ach'unej te Kajwaltik Cristo Jesús. Teyukix a te ojlinaxe. O ach'unej o ma ach'unej. Ja' ach'unej te Jesucristo o ma ach'unej te Jesucristoe. Teme la muk ta stojol te ants winiketike, ya me smukat ta stojol euk te Dios te ay ta ch'ulchane, jich la yal te Kajwal Cristo Jesús. Ja' mensaje abi. Jala ta jamal te bin ut'il ay te sk'op te Kajwaltike. Yan te vuelta. En contacto. No olvides seguirnos en YouTube, Sami Chikoj Oficial, en Facebook, Sami Chikoj, e Instagram, Sami Chikoj. Allí estaremos siempre en contacto.